Liigume edasi. Tänane 4. küsimus on sotsiaalminister Karmen Jollerile. Küsib Riigikogu liige Helle-Moonika Helme ja teemaks on olukord valdkonnas. Helle-Moonika Helme, palun. Ja aitäh ja eesistuja minister, et mu küsimus on iseenesest mõistetavalt teie valdkonnast. Ja aga ma alustuseks räägin loo, mis juhtus paar päeva tagasi ühes Tallinna koolis ja mis oli ka meedias. Nimelt lapsed mürasid vahetunnis ja ühel tüdrukul jäi sõrmed ukse vahele ning sõrmes sai kõvasti viga, valu oli suur ja kooliõde helistas siis lapsevanemale, et kas valuvaigistit võib anda. No ema kihutas selle peale kohale, laps oli šokis, ema küsis, kas kiirabi kutsuti, mille peale öeldi, et ei, pole vist väga mõtet. Ema kutsus siis ise kiirabi ja enne kui minema asuti, andis kooliõde talle ka salvrätiku nutsaka, et siin on teie tükikene ka, et nagu, mis tükikene? No õnnetuse käigus oli sõrme otsast tükikene ära tulnud, nüüd alles selgus. Ja haiglas tehti kohe operatsioon, arst ütles, et oleks pidanud kohe tulema. See, kas tükikene ka sõrmega kokku kasvab, on tugevalt ajakriitiline. Nüüd ongi võimalus, et see tüdruk sirgub neiuks, nooreks naiseks, kelle üks käsi on moonutatud ja sellel pole enam ilusat küünt ja nii see jääb. Ja sellega seoses ma tulen nüüd taas kord teema juurde, mida te väga jõuliselt ajate, ja see on laste vaktsineerimine ilma lapsevanema loata või õigemini tema tahte vastaselt ka, kui kooliõde küsib lapselt ja laps ütleb lihtsalt jaa. No mina ei ole päris kindel, et kas ka päriselt saab anda selliseid elutähtsaid otsuseid lapsevanema vastutuse alt ära, vaadates, kuidas ei saada hakkama isegi nii traagiliste õnnetusjuhtumitega. Ja lapsevanematel on oma laste osas vastutus kõiges, põhiseaduse kohaselt muide, isegi muuseas, kui nad saavad täiskasvanuks, lapsed on näiteks puudega lapse vanematel kohustus rahaliselt edasi hoolitseda oma järeltulija eest, kes riigilt enam seniseid tugiteenuseid ei saa. See kõik on peresisene vastutus. Ja siin te nüüd lähete lõhkuma vaktsineerimise küsimuses esiteks peresuhteid, lapsevanema ja lapse vahelist usaldust, samuti võtma ära vanematelt otsustusõigust oma lapse tervise ja kehalise puutumatuse üle. Ja siinjuures ma kutsun üles kõiki lapsevanemaid ja organisatsioone kirjutama isiklikult kirju presidendile, et ta NETS-i, kus see muudatus on kirjas, välja ei kuulutaks, sest see on põhiseaduse vastane. Ja muidugi saades aru teie murest madala vaktsineeritusega hõlmatuse osas, ma teen hoopis ettepaneku, et ajal, kui meil liigub kümnete tuhandete kaupa riigis inimesi, kes on tulnud riikides, kus vaktsineerimisega ei ole asjad korras, liiguvad edasi-tagasi ja toovad meile neid haigusi, mis meil endal olid siiani kontrolli all, et tegelege palun sellega, alustage sealt, kus on probleem, ärge tekitage neid juurde. Ja sealt alustagegi, aga seda te ei taha, sest lihtsam tundub on teil oma inimesi riiklikule sunnile ja kontrollile allutada. Aitäh. Proua minister, palun. Tere, aitäh küsimuse eest. Ja mind ka šokeeris see lugu, sellepärast, et isegi tavalisel esmaabikursusel autojuhtidele näiteks 16-tunnisel räägitakse sellest, kuidas tuleb käituda, kui on tekkinud amputatsioon. Et see šokeeris mind ka, et kooliõde ei tea esmaabivõtteid. Aga kui rääkida nüüd vaktsineerimisest, siis tegelikult siin ei muutu miski. Ka praegu on kõikidel tervishoiutöötajatel kohustus kuulata lapse arvamust, kaasata laps vastavalt temale eakohastele arusaamadele ka terviseotsuste tegemistesse. Ja sellest on kirjutanud ka õiguskantsler varasemalt. Ainus, mida me muudame, on see, ja teine asi, ka praegu kehtib see, et lapsevanema nõusolek peab olemas olema. Mida me nüüd muudame, ongi kaks asja. Esiteks, me eeldame, juba selle põhjalt, et enamus inimesi vaktsineerib oma lapsi. Me eeldame, et inimesed soovivad oma lapsi vaktsineerida ja anname võimaluse neile, kes keelduvad, seda keeldumist väljendada. Ja see on vajalik sellepärast, et väga paljud need lapsevanemad, kes on nõus oma lapsi vaktsineerima, mingil põhjusel ei jõua see nõusolek koolini. Kas ta on siis jäänud lihtsalt paberi peal kuhugi koolikotti või ei ole lapsevanemal piisavalt aega, et anda allkiri. Et see on üks asi. Nüüd me vähendame ka bürokraatiat, et kooliõdedel oleks lihtsam saada ühendust, siis ühesõnaga, et oleks vähem paberimajandust. Põhimõtteliselt see on paberimajandust vähendav meede. Ja teine, et kas lapse otsust arvestatakse või mitte, seda tehakse ka praegu tervishoiusüsteemis. Kooliõdedel mingil põhjusel oli see seni piiratud. Selle piirangu me võtame maha, sest see ei ole kooskõlas ka võlaõigusseaduse ja teiste seadustega. Loomulikult lapsel peab olema õigus öelda, mida ta soovib, ka näiteks seda, kui vanem nõuab vaktsineerimist ja laps ei soovi seda. Et ka siis peab olema õigus ja tervishoiutöötaja peab seda kuulama.
Enne aga peab tervishoiutöötaja veenduma, kas see laps on kaalutlusvõimeline. Ja veel toon välja, et me räägime koolist ja koolis esimene vaktsineerimine tehakse 12-aastaselt vaktsineerimiskava järgi. Me ei räägi väikelastest siin. Nii et ja veel viidates õiguskantslerile, see, kuidas hinnata lapse kaalutlusvõimet ja kuidas last tuleks kohelda tervishoiusüsteemis, see on juba, kui ma ei eksi, siis need arutelud ja selgitustöö algas umbes aastal 2018 ja kõik juhendid on üleval ka õiguskantsleri kodulehel aastaid. Ehk et tervishoiutöötajatele see teema ei ole uus. Aitäh! Suur tänu, Helle-Moonika Helme, teil on täpsustav küsimus, palun. Ja ega siis ma ei arvanudki, et see vastamine nüüd teistmoodi tuleb, et teile pole õigus, aga tegelikult see on inimestele teeb väga suurt muret ja veel kord ma tulen teile ettepaneku juurde tagasi, et te alustasite valest otsast kirvekangi ja leegiheitjaga lähete meie laste kallale selle asemel, et tegeleda probleemiga seal, kus ta päriselt on, et meil tuleb riiki sisse kümnete tuhandete kaupa inimesi riikidest, kus vaktsineerimist ei kontrollita või on see madal. Et mujal riikides on näiteks vaktsiinipassid olemas. Ma olen ise sõitnud riiki, kus kõigepealt näita ette, et sul on kollapalaviku vaktsiin tehtud, enne riiki sisse ei lasta. See on lihtne. Aga ma tegelikult tuleksin muude teemade juurde ka, et ma räägin siinkohal ka ühe teise loo, mis jällegi teie haldusalas. Üks mu tuttav ärkas hommikul üles, tal oli meeletu valu tuharas ja seljas, tööle minna ei saanud, voodist üles ei saanud, kutsus kiirabi. Ja kiirabi tuli ja mis te arvate, mida ta tegi? Istus voodis eral, hakkas guugeldama. Siis öeldi, et istmikunärvi põletik, minge perearstile ja sõideti minema. Kui sa voodist üles ei saa, kuidas sa perearstile lähed? Lõpuks sai perearsti kätte, vahepeal oli saanud soovitusi tuttavatelt, et tiklaküünlad näiteks aitaks neid, teisi olid need aidanud, palus perearstid neil kirjutada, see keeldus ja kirjutas epilepsia ravimid, mis on nagu räme mürke, mis tekitavad tasakaaluhäired, seda inimest nägemata, üle vaatamata. Et see on nagu asi, mida nagu inimesed päevalt kogevad. Et inimesed ei saa enam arstiabi, vaid neid suunatakse terviseteenusele. EMO-sse ei julge ka varsti enam keegi minna, te olete kommunikeerinud, et sinna pöördumine on kuritegu. Esmaspäeval rääkisite siin seoses hambaravi kättesaadavuse maksumusega, et kõige tähtsam on ennetus. Ei vaidle vastu, aga siin ma näen, kuidas teie ametkond on algatanud näiteks tagakiusamise repressioonid doktor Sergei Saadi vastu, kes internetis väga põhjalikult inimestele selgitab haiguste ennetamise vajalikkus, räägib lihtsas keeles lahti, mis organismis toimub, kui sa sööd seda või teist ja paneb päriselt inimesed kõige selle peale mõtlema. Ja te olete nüüd algatanud mingi tühistamiskampaania, et see on nagu täiesti piinlik. Samas, teie aeg. Tegelikult mul on neid juhtumeid siin palju, et kuhu ma tahan jõuda on see, et kui te Eesti inimeste ees seista ei oska ega taha, vaid tegelete ainult mingite aktivistlike suundadega, et siis ausalt öeldes äkki annate oma ameti kellelegi teisele, kes suudab ja tahab. Aitäh. Proua minister, palun. Aitäh. Kirjutasin üles, et mul oleks lihtsam vastata. Rääkides nendest väidetavalt kümnetest tuhandetest inimestest, kes meile sisse tulevad, see on vale väide. Meil ei tule kümneid tuhandeid inimesi mitte üheski teises riigis sisse. Me teame seda, et meil on Ukraina põgenikke siin rahvastikust hetkel, kui ma ei eksi, siis 2,3%, kes on juba tükk aega siin sees. Nendega ei ole tulnud meil vaktsiin välditavaid haigusi, küll aga on vaktsiin välditavaid haigusi toonud sisse Eesti kodanikud, kes on käinud reisil. Nii et enne reisile minekut soovitan ära teha kõik soovitatavad vaktsiinid, muuhulgas siis immuniseerimiskava vaktsiinid. Vaktsineerimispassid, hea näide. Soovitan tõesti, kellel on vaja minna kollapalaviku ka levikusse riikidesse, loomulikult tehke vaktsiinid ära. Tiklak ja epilepsia ravim, vastan arstina, valuravis on tõepoolest kasutusel epilepsia ravimid, millel just nimelt alaselja valu kiirguva ravi puhul on spetsiifiline näidustus ja millel on vähem kõrvaltoimeid kui teie poolt mainitud tiklakil. Aga see oli nüüd vastus arsti poolt. Minu hinnangul perearsti käitumine oli õige ja ma eeldan, et perearst kutsus teda ka mõne päeva pärast vastuvõtule, kui inimene on
on juba liikumisvõimeline, et hinnata, kas on vaja teda edasi suunata. EMO-sse, seda, et inimene pöördub EMO-sse, on kuritegu, ei ole ma mitte kunagi väitnud. Mida ma olen teinud? Ma olen andnud EMO-dele võimaluse suunata välja inimesed, kes näiteks tulevad väga lihtsate tervisemuredega. Mul oli 2 tundi tagasi alanud nohu, mul on sääsehammustus, see sügeleb, selleks, et saaks abi just nimelt need samad seljavaluga inimesed. Kas EMO-d seda kasutavad või mitte? Eilne ajakirjandus ütles, et osa haiglaid plaanivad kasutada, osa mitte. Hambaravi ennetus. Vaatasin üle ka numbrid. Keskmiselt maksab ennetusprojekt ühe lapse kohta 5,7 eurot. Üle 100 000 lapse on saanud aasta-2 jooksul ennetuslikku nõu ja see vastaks siis umbes ma ei mäleta, mõnele 100 arstivisiidile see raha või oli see 2000 arstivisiiti versus 100 000 last. Nii, tühistamiskampaania. Kindlasti ei ole mina alustanud kellegi suhtes tühistamiskampaaniat ega ka minu maja. Et see ei ole, meil on tööd palju enamateks asjadeks, kui hakata mõne isiku mõne isiku suhtes mingisugust kampaaniat tegema. Ja mis puutub sellesse, kas ma tahan Eesti inimeste seista, nii arsti kui ministrina ma loomulikult seisan Eesti inimeste eest ja eelkõige nende eest, kes on hapramad, kellel on raskemad tervisehäired, kellel on raskem sotsiaalne olukord ja kõik seadused, eelnõud, mis ka siia majja jõuavad või mõned määrused, mida ma olen allkirjastanud, lähtuvad nendest põhimõtetest. Aitäh! Aitäh! Ja lisaküsimuse esitab Anti Poolamets, palun. Lugupeetud ettekandja, mimestan ikkagi teie tegevuse üle. Sügisel te ajasite siit minema oma abijõududega USA tervishoiuministrit Kennedyt, kes teeb suuri pingutusi rahva tervise nimel, on üks säravamaid ministreid läbi aegade ja siis tuleb kodanik Joller ja hakkab sõimama uhuuks ja nii edasi. Mis tähendab uhuu? See tähendab ikka poolearuline, et teil on õigus siin sõimata teise riigi ministreid poolearuliseks ja siis määrida meile kaela mingisuguseid reegleid, kus kodanikud ei saa enam oma laste ravimite üle otsustada, vaid see on meie kõige targem minister, kes kõiki uhuuks nimetab. Tema teab, kuidas lapsi süstida. Ja samal ajal vaatame, kuidas suurhaiglates on aparaadid ootel, millega inimesi saaks odavalt kas või neerukivide osas ravida. Ei, neid ei kasutata, ikka kõige kallimad protseduurid. No näiteid on siin lihtsalt palju, kuidas te sõdite homoöpaatiaga. Need on ka muidugi uhuud, terve Saksamaa on uhuu, igas apteegis on homoöpaatia osakond, aga selgub, et see on uhuude riik. Meil on ikkagi see tark minister Joller, kes kõike teab. Et see on kurb vaatepilt ja ka kõhedust tekitav. Ja praegu, kui me vaatame, et teie eksperimenti lastega, et maksimaalselt peale suruda vaktsiine, vanemate teadmata, nii see kipub olema. Ma mäletan, kuidas te Rakveres COVID-i ajal käisite lapsevanemaid hirmutamas ja oli hämmastav kuulamine. Igal juhul mind huvitab see teie väide ka, et te ütlesite, et lapse kaalutlusvõime. No mis see siis on? Väga huvitav teada, kas mRNA vaktsiinide osas on täiskasvanutel kaalutlusvõime, kui nad tegelikult ei tea, kas on piisavalt tehtud uuringuid mRNA vaktsiinide kohta ja nii edasi, kas ravimid on ohutud. Nüüd teie tulete rääkima 12-aastase lapse kaalutlusõigusest, et kuidas te seda niimoodi sisustate, et Aitäh. Lapsed hakkavad teaduste doktori tasemel otsuseid tegema? Aitäh. Proua minister, palun. Aitäh. Esiteks ei ole ma kindlasti ühtegi kolleegi siit ära ajanud. Ei ole tulnud meile ministeeriumisse ka teadet, et minister Kennedy üldse oleks kaalunud siia tulemast. See oli üks osa teie meediakampaaniast. Ma saan aru, et kutse saatsite, aga kas see ka vastu võeti, see ei ole meil teada. Ja üldiselt on traditsioon, et kui tuleb teise riigi minister siia esinema, siis tavaliselt antakse sellest teada. Sellist teadaannet ei ole meile tulnud. See, et see üritus lõpuks mujale koliti, see oli ikkagi korraldajate valik, nagu ma aru saan. Ja siin ei olnud ainult mina, vaid seal sõna võtsid ikkagi väga paljud Eesti inimesed ja organisatsioonid. Nii, pingutused rahva tervise osas.
nüüd ma enam ei mäletagi, mis te siin kõik rääkisite. Aparaadid on ootel, neerukivide osas te mainisite. Ma arvan, et seda, millist aparaati kasutada, seda otsustavad ikkagi arstid. Et ma arvan, et ei mina ega teie ei pea seda otsustama. Takistusi me tõenduspõhisele ravile ei ole mitte kunagi teinud. Tervisekassas on väga kindlad reeglid, kuidas otsustada, millist ravimeetodit kasutada, millist mitte. Kunagi, kui mina olin veel noor tudeng, siis tõepoolest kasutati neerukivide väljaajamiseks ja purustamiseks teatud aparaate, aga need osutusid ohtlikeks. Ma ei tea, kui te mõtlete neid samu, siis ma arstina ei soovita teil minna seda kasutama. Homöopaatia on tõepoolest ebateadus, seda on teaduslik kirjandus ammu rääkinud. See, et ta on meil endiselt ravimite loetelus, see on tõepoolest Euroopa Liidu seadustest tulenev. Ma arvan, et kuna teie, ma tean, olete Euroopa Liidu vastane, siis see on üks argument teile, et rakendage seda teistpidi. See, et aga oma ministriks oleku ajal ei ole, ma arvan, seda sõna ma isegi suhu võtnud täna esimest korda siis. See ei ole olnud minu fookus homöopaatiaga võidelda. Lapsed ja see minu nii-öelda hirmutamine, laste hirmutamine, te olete välja kiskunud sealt ainult ühe lause, et me vaktsineerime lapsed ära. Sinna eelnes selgitus sellest samast, mida ma ka siin ütlesin. Lapsel on õigus saada vaktsiin, kui ta seda soovib. Ja kui ta pöördub arsti juurde, ma soovin vaktsineerimist. Ja kui arst või õde leiab, et laps on kaalutlusvõimeline, siis see laps saab ka oma vaktsiini. Selleks, et saada arsti käest ravimit, ei pea olema teaduste doktor. Näiteks siin kolleeg tõi näite Diklakist. Ma eeldan, et selleks, et võtta vastu arstilt ravim, mis iganes on ta siis Diklak või karbamazepiin või mõni muu ravim, selleks ei pea olema teaduste doktor, vaid selleks tuleb doktorit usaldada. Oma autot ka parandate autoremondi töökojas, vähemalt osa sellest, võib-olla mõned osa teete ise, ja seetõttu ma soovitan ka inimestel käia ikkagi arsti juures või õe juures, kui nad tervist soovivad parandada. Arstiks ja õeks õppimine võtab kaasa aastaid, õeks umbes 5 aastat, arstiks 10–12 aastat. Et ma arvan, et ükski inimene ei suuda ennast nii targaks guugeldada või AI-d kasutades saada, kui on seda arst või õde. Aitäh! Suur tänu! Sellega lõpetame tänase 4. küsimuse käsitlemise.